Бзиара шәымаз, ҳтелехәаԥшцәа! Ихыркәшоуп амчыбжь, раамҭоуп алкаақәа. Иҳаҩсыз амчыбжь еиуеиԥшмызт ҵакылагьы хырхарҭалагьы. Ишәаҳахьоу рацәазаргьы ишәмаҳацгьы ҟалап. Еснагь еиԥш иахьагьы ҳара ишәызҳархиеит ҳхатә лкаақәа. Уахатәи ҳапрограммаҿы ишәҳардыруеит атәыла ахада ирезервтә фонд, иара ахыҵхырҭеи изызку ахырхарҭақәеи. Афинансқәа рминистр иаҳзеиҭеиҳәоит афонд аусушьа амеханизмқәа. Приморск ақыҭа аиҭашьақәыргыларатә усмҩаԥгатәқәа ахьынӡанеихьоу, афонд аԥара ахархәара шымҩаԥысуа. Убасгьы ирацәоуп азҿлымҳара зышәҭаша атемақәа, шәыҟаз Аԥсуа телехәаԥшра аканалаҿ. Аиааира иалиааз Владислав лахьынҵала иԥсҭазаара аиааиреи ахақәиҭреи ирыдҳәалахеит. Аԥсны аҳәынҭқарра ашьақәгылараҿы Владислав Арӡынба иааникылаз аҭыԥ ахәашьара уадаҩуп. Аԥсны раԥхьатәи ахада иԥсы ҭазҭгьы лаҵара мза 14 рзы ихыҵуан 73 шықәса. Ари амш аҽны иара анышә дахьамадоу иҳаҭгәын иаҭааит атәыла аиҳабыра, ҳауаажәларратә усзуҩцәа, ашкол хәыҷқәа, иуацәа, иҭынхацәа. 25 шықәса ахыҵит Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистрра. Арҭ ашықәсқәа ирылагӡаны аусбарҭа знысыз амҩа ауадаҩрақәа рацәаны иацын. Аха убас шакәугьы, ахықәкы хада иацәхьамҵкәа иахьа уажәраанӡа иаауеит. Аминистрра аиубилеи аҳаҭыр азы лаҵара мза 17 рзы аҳҭнықалақь аҿы еиҿкаан аныҳәатә еилатәара. Иара иалахәын атәыла ахадара, асасцәа, еизаз зегьы иазгәарҭон адәныҟатәи аусқәа рминистрра иааннакыло аҭыԥ. Атәыла ахада иқәгылараҿы дазааҭгылеит ихьанҭаз аамҭақәа рзы ҳдипломатцәа злахәыз жәларбжьаратәи аиҿцәажәарақәа рҿы ҩаӡара ҳаракыла рхы шаадырԥшуаз. В своей деятельности абхазские дипломаты всегда проявляли высокий профессионализм и преданную службу Отечеству, отстаивая независимость и национальные интересы Республики Абхазия на международной арене. Неоценимый вклад в дело становления Министерства иностранных дел Республики Абхазия внесли все предыдущие руководители этого ведомства. Опираясь на достойные традиции своих предшественников, нынешний коллектив министерства продолжает отстаивать национальные интересы страны на международной арене. Сегодня на МИД Абхазии ложится бремя дополнительной ответственности по содержательному наполнению предпринимаемых абхазским государством шагов в вопросах укрепления статуса суверенной, открытой и демократической страны. И в этой работе определена координирующая роль Министерства иностранных дел. Владислав Арӡынба ихьӡ зху аибашьра ахьӡ-аԥша аҳәынҭқарратә музеи аҟны ари амчыбжь азы имҩаԥысит Аԥсны аҳәынҭқарра ахьыԥшымразы ақәԥара аԥышәа, ҳаамҭазтәи ареалқәа, аҿиара аперспективақәа ҳәа темас измаз аҭҵаарадырратә конференциа. Излацәажәоз азҵаарақәа рхыԥхьаӡараҿы иҟан аԥсуа милаҭ рхьыԥшымразы ақәԥара аетапқәа, 1992–1993 шықәсқәа рзы хатәгәаԥхарала иҳацхраауаз рҭоурых-политикатә ҵакы, Аԥсны ахьыԥшымра азхаҵара аҭоурых, зинтә шьаҭа уҳәа убас егьырҭгьы. Сынтәатәи ашықәс ҳаԥсадгьыл ахьыԥшымреи уи азхаҵареи риубилеитә рыцхәқәа ирышықәсуп. Уи хҭысла ибеиоуп. Егьа уадаҩра ԥынгыла ҳамазаргьы, ҳаҩныҵҟа, ҳажәлар гәык-ԥсыкала ишырҭаху ҩашьом ҳаиааира аҭоурых азхьаԥшра, уи зхы ақәызҵаз Аԥсны аҵеира иаадырԥшыз агәымшәара, ҳаҭырқәҵарыла азнеира. Аҭоурыхтә гәалашәареи амилаҭ хдырреи еиҟәыҭхашьа рымам. Убри аҟынтә, иахьа абраҟа Аҟәа Владислав Арӡынба ихьӡ зху Ахьӡ-аԥша амузеи аҿы имҩаԥысуа ҳаизарагьы аҵак ду амоуп. Лаҵарамза 9 инаркны 12-нӡа Аԥсны Ахада ихаҭыԥуаҩ Витали Габниа напхгара ззиуаз Аԥснытәи аделегациа рылахәын Донецктәи Жәлар Республика аԥҵоижьҭеи 4 шықәса аҵра иазкыз аныҳәатә уснагӡатәқәа. Амчыбжьаз Ахада ихаҭыԥуаҩ имҩаԥигаз апресс-конференциаҿы иазгәеиҭеит Донецктәи Жәлар Республика шазҿлымҳау Аԥсны аекономикатә еимадарақәа рышьақәыргылара. Лугансктәи, Донецктәи Жәлар Республикақәа рҟынтә 4 миллионҩык рҟынӡа Аԥсныҟа аԥсшьара ҳәа аара зҭаху шыҟоугьы нацҵауа. Ҳара ҳганахьала атранспорти атуристтәи хырхарҭақәа аҭыԥ иаҳзықәҵар, аԥсшьаҩцәа ҳагхаӡом ҳәа иԥхьаӡоит Витали Габниа. Еицырдыруа аԥсуа револиуционер, аполитик ду Нестор Лакоба диижьҭеи сынтәа 115 шықәса ҵит. Ари арыцхә аҳаҭыр азы раԥхьаӡа акәны Аԥснытәи аҳәынҭқарратә музеи ахыбраҿы имҩаԥган Нестор Лакоба инапылаҩыратә шәҟәқәеи афотосахьақәеи рцәыргақәҵа. Ҳазну амчыбжь азы араҟа ицәыргаз адокументқәа амузеи аҭааҩцәа раԥхьаӡа акәны ирыдгалан. Амузеи аиҳабы Людмила Малиаԥҳа илҳәоит макьаназы ицәыргам аматериалқәа шырацәоу. Нестор иархив аҟнынтә иара амузеи аус анауазгьы ицәырҳамгаӡацызт. Убарҭ иҿыцны иҟоуп. Нас абри асалам шәҟәқәа иҩызцәа, аус ицызуақәаз абарҭ зегьы ықәуп. Убра иҟан, убри ҳархив аҿы. Убарҭ зегьы иахьа иқәҳҵеит. Нас иара итезисқәа данықәгылаз, иара ихала инапала иҩу, убригьы ыҟоуп. Нас иԥҳәыс агәра лзымгеит уи ус ишаанырмыжьуаз, лашьеиҵбеи лареи ирҵәахит иара ицәынхаз аматериалқәа зегьы. Нас иара Аԥсны данықәҵоз игеит Баҭымҟа. Акыр шықәса иара иҿы иҟан абри амузеи анааҳартуаз, убри ашықәсан иҳаиҭеит. 20 шықәса раԥхьа иахьа уажәааны, лаҵарамза 20, 1998 шықәса рзы, Гал арзегь зымпыҵахаланы иҟаз ақырҭуа террористтә гәыԥқәа рҟынтә арыцқьаразы Аԥсны архәҭақәа аоперациа хацдыркит. Зҵакы дуз аоперациа қәҿиарала ихыркәшан лаҵарамза 26 рзы. Маитәи аоперациа иазку адырраҭара шәахәаԥшырц шәылшоит иааиуа амчыбжь азы Аԥсуа телехәаԥшрала. Ҳабанӡа зыхиоу акурорттә сезон? Иҟаҵатәузеи Аԥсны иаҭаауа атуристцәа рхыԥхьаӡара аизарҳаразы? Имазеиума асасааирҭақәа, изеиԥшроузеи ҳтәылауаа атуристцәа рҿаԥхьа рхымҩаԥгашьа уҳәа азҵаарақәа жәпакы ирылацәажәеит амчыбжь азы имҩаԥысыз ауаажәларратә палата ҳаилатәараҿы. Еизаз иазгәарҭоит арҭ азҵаарақәа рҭакқәа рызнеишьа шеиуеиԥшым. Иаха ареклама аус адумлакәа, иаҳҳәап, ухы ибзианы иҽырмгакәа, абри атуризм аганахала, арахь, атуристцәа арахь раарԥшра даара иуадаҩхо иалагеит. Азыҳәаны, ҳара ҳаҩныҵҟа раԥхьаӡа, ҳаҩныҵҟагьы ҳҽеиҿаҳкаароуп, ҳаҩныҵҟа ҳажәлар аус рыдаулароуп, ус агәаанагара ҳамоуп, апропаганда ибзианы иҟаҳҵароуп, атуризм аҵакы ҳажәлар зегьы хәыҷи ду, ҳҿар, ҳхәыҷқәа зегьы идҳарҵароуп. Аԥсшьаҩцәа ҳанырзыԥшу аамҭазы ақалақьтә маршрут транспорт арныҟәцаҩцәа агәынамӡаратә акциақәа мҩаԥыргоит. Дара ражәақәа рыла, шықәсык аҩныҵҟала амаршрут ахәԥса ашьҭыхра азҵаара акырынтә иқәдыргылахьан. Хымчыбжьа раԥхьа амашьына рныҟәцаҩцәа ари азҵаара аӡбаразы ақалақьтә еизара адепутатцәа ирыдыргалеит. Убри инамадан иаԥҵан адепутатцәа гәыԥҩык злахәыз акомиссиа. Азҵаара анарга, акомиссиа ҳаладырхәын, ҳцан ҳрацәажәеит водительцәа, ирзеиҭаҳҳәеит аҭоурых, ҳажәлар зегьы шәаргьы ҳажәлар шәоуп ҳҳәеит, ахә ҳзацҵаӡом, иҳалшо ала, иалҵуазар ақалақь ахада инаркны, абри ишәшәо адотациа ҳәа 150 мааҭ рҟынтә убри шәхаҳхыртә еиԥш иаҳзалҵуазар, иааиуа ашықәс инаркны, мана хымз рыҩныҵҟа аҟәрышьқәа ҳзыԥшаауазар ҳәа убри алацәажәара ҳаман. Иахьа абри азҵаара абас ианалҵ 5 мааҭк анарҵа, ҳрацәажәеит, ирзеиҭаҳҳәеит иашалымҵуа, избан акәзар азҵаара даараӡа иуадаҩуп. Убри аҟынтәи ҳаилибакаап ҳәа азҵаарақәагьы раҳҭеит, нас иҳаӡбап, ҳаилацәажәап. Амчыбжь ахыркәшамҭаз Аҟәа ақалақьтә еизара аилатәараҿы иӡбан ахәԥса шыҟац ааныжьра. Убри аан, азин шыҟамгьы, амаршрут таксиқәа рыхәԥса 20 мааҭ рҟынӡа ишьҭырхит. Ажәакала, ҳазҵаара шаартыц иаанхоит иахьагьы. Амузеи аҿы аҵх захьӡу акциа мҩаԥысит амчыбжь ахыркәшамҭаз. Жәларбжьаратәи амузеиқәа рымш аҽны аҵх агәанынӡа Аҟәа иаартын амузеиқәа хԥа. Раԥхьаӡа, 2015 шықәсазы Аԥсуа ҳәынҭқарратә музеи ахала заҵәык акәызҭгьы акциа иалахәыз, егьырҭ ашықәсқәа рзы ирыцлеит еиҭа аҳҭнықалақь иамоу амузеиқәа ҩба. Сынтәа ари аусмҩаԥгатә егьырҭ излареиԥшымхаз ыҟоуп. Иаагозар, абжьааԥны амузеиқәа рҟны улаԥш зқәумшәо, уи ахыбраҿ иҵәаху амаҭәарқәа реиҳарак ахәаԥшҩы идгалан. Иаҳзааит ажәлар рацәаны, раԥхьаӡа иргыланы аҭаацәа, ахәыҷқәа рыманы иаҳзаауеит. Есышықәса ишыжәбо еиԥш, даараӡа зегьы-зегьы иазгәарҭоит ари аныҳәа, ари иааиуеит амузеи, иаҭаауеит, ирбоит аекспонатқәа. Ҳара хаҭала ҳмузеи аҭоурых шәҳәозар, уи нас аибашьра аҭоурых иадҳәалоуп. Хәыҷык угәы узырхьшагьы анубо ыҟоуп, аха иахьаауагьы ибзиоуп. Ижәбоит нас иааиуа ажәлар уи даараӡа ишыгәныргыло. Аԥсшьалаҿы абиуџьет ашьақәыргылареи ашьақәырӷәӷәареи анагӡашьеи раҟара азҿлымҳара зырҭо атема ыҟамзар ҟалап. Аха даҽа ганкахьала уазхәыцыр, афинансқәа ирыдҳәалоу азҵаарақәа иахьакәзаалакгьы актуалра рыцуп. Ҳтәылаҿы еиԥш, аҳәаанырцәгьы. Ихарџьу, изықәхарџьу, аҳәынҭқарраҿы аԥара хырхарҭас иаиуз уҳәа арҭ азҵаарақәа ахьышьҭырымхуа аҭыԥ ыҟам. Ҩыџьа каҳуак инахо иахьеидтәалоу инаркны аиҳабыратә уадақәа рҟынӡа. Баша иҳәаӡам, аҳәынҭқарра аԥара ажәлар ирԥароуп ҳәа. Уи атәы здыруа ажәлар рызҵаарақәа рҭак аԥшаара иашьҭоуп еснагь. Аԥсны Ареспублика абиуџьет иахәҭаку атәыла ахада ирезервтә фонд. Изакәи иара, насгьы аус шԥауа? Ҳазҵаара аҭҵаара ҳалагеит Аԥсны афинансқәа рминистр Џьансыхә Нанба иҿцәажәарала. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада ифонд. Абри ажәа еицааира лассы-лассы ауаажәлар рлымҳа иҭаҩлоит, аха аиашазы изакәыҵәҟьоу аилкаара уадаҩуп. Хықәкы хадас иамоузеи абри афонд, насгьы иарбан хырхарҭақәоу афонд аԥара азоужьра закәанла иахьалыршахо? Раԥхьаӡа иргыланы Аԥсны Ахада ифонд атәы ҳҳәозар, уи шьақәырӷәӷәоуп ҳбиуџьеттә процесс азакәан ишаҳәо ала, раԥхьаӡа инаргыланы. Уи анаҩс, иаҳа иҭҵааны, иҷыданы, абри афонд ахархәара шьақәзырӷәӷәо Аԥсны Ахада иусԥҟа 2016 шықәса рзы иҳадаҳкылаз, убырҭ инақәыршәаны, раԥхьаӡа иргыланы, Аԥсны Ахада имоуп убри аҩыза алшара, идҵала, еиуеиԥшым аҭагылазаашьақәа, иаҳҳәап, аԥсабараҿы ахҭысқәа иҟалоума, даҽа хҭысқәак, техногентә ҷыдара змоума, ауаажәлар иаҳа агәаҟра иҭагылоу, аԥсҭазаара ашәарҭа иҭазыргыло аҭагылазаашьа ианҭагылоу, алшара имоуп ԥарала рыцхраара. Атәыла ахада ифонд иақәиҭу иара ихаҭа иоуп. Убри аан афинансқәа рминистрра ауп аҭыԥ иқәызҵо ари аԥара. Иазгәашәҭарц сҭахуп, иарбан механизму абри аус еицуразы ишьақәыргыланы ишәымоу? Амеханизм атәы ҳҳәозар, ҷыдара ҳәа иамоу убри иоуп, нас, азакәан ишаҳәо, аусԥҟа ишаҳәо ала, Аԥсны Ахада адҵа инапы аҵаиуеит. Убри адҵа ишаҳәо ала, иара аԥара заҟа рбоу ала, значит, изыхәҭоу, убри адҵаҿы изыхәҭоугьы дануп, убри инақәыршәаны, нас ҳара ҳминистрра Аԥсны Ахада идҵа ҟанаҵоит. Еиуеиԥшым аҭагылазаашьақәа, еиуеиԥшым азҵаарақәа аԥсҭазаара ҳаԥхьа иқәнаргыло рыӡбаразы, ҳәарада, афинанстә лшарақәа аҭахуп. Зда ԥсыхәа ыҟам ҭагылазаашьақәа аныҟалалак, афонд даараӡа ицхыраагӡа дуны иҳауеит. Аԥсны раԥхьатәи ахада ихаан иаԥҵаз арезервтә фонд аамҭа цацыԥхьаӡа аҽаԥсахуан, аҽарҭбаауан абиуџьет, рҽеиҭаркуан ахырхарҭақәа. Ари афонд ахыҵхырҭеи анаҩстәи ашықәсқәа рзы аусушьа шеиҿкаази еилылкаауан Асида Малиаԥҳа. Аҳәынҭқарра Ахада ирезервтә фонд Аԥсны иаԥҵан актәи ахада Владислав Арӡынба еиқәҵарала. Есышықәса иара шьақәдырӷәӷәоит аҳәынҭқарратә биуџьет ашьақәыргылараан, аха арезервтә фонд зызку аҳәынҭқарраҿы еиуеиԥшым, зызԥхьагәаҭара уадаҩу аҭагылазаашьақәа анцәырҵлак, аҳәынҭқарратә биуџьет анагӡара аԥырхага амҭаӡакәа рыӡбара ауп. Аџьынџьтәылатә еибашьра ашьҭахьтәи ашықәсқәа рзы арезервтә фонд аҟазаара ацакы шьақәнарӷәӷәеит, амедицинатә, асоциалтә, арратә хырхарҭақәа ҳәа жәпакы рҿы ицәырҵуаз ауадаҩрақәа рыӡбара алыршахон уи иҭаз ахарџь ала. Ҳбиуџьет усҟантәи даара ихәыҷын, ишыжәдыруа еиԥш, аамҭа цәгьа ҳанҭагылаз, аибашьра ҳаналгаҵәҟьа аҵыхәа акәын. Ҳбиуџьет 25 миллион инеиҳаны иҟаҳҵеит, аха адоход анаҳаԥхьаӡа, уи иаҳа имаҷхеит, 12 миллион убри аҟны. Адефицитны иҟаҳҵеит абиуџьет уи аамҭазы ҳәа, ну, арезерв ҳәа изышьҭоу апрезидент итәы миллионк ауп иҟаҳҵа. Аиҳабы иҿы иааиуеит арзаҳалқәа, иҭагылоуп убри аамҭа, аԥара ахьаҭаху џьара, ма Гал араион ҳахьчон, уахь ишьтәын ауаа иаҭахын, аԥара рацәаны ацхыраара аҭахын, ачымазцәа аибашьра ашьҭахь ирацәан, урҭ ацхыраара рҭахын. Уи ашьҭахь џьара ӡык хыҵны ак ҟаланы, ҩнык блыр, уигьы аҳәынҭқар дахәаԥшыр акәын. Убри изыҳәан ауп арезерв зыҟарҵоз. Уи арезерв ҳара ҳамацара ҳакәӡам избо, Урыстәылатәи азакәан ҳанахәаԥшы, уи аҿгьы ус иануп, уажәыгьы ус ирымоуп, ианакәызаалакгьы аиҳаб ду имазароуп аԥара ахьиҟьо, дахьрыцхраауа, мамзаргьы араионқәа рҿы алафхәы змоуа уаантә арантә инариҭозгьы ыҟан, избанзар араионқәа иаҳа ирыцҳаны иҟан, иҭаломызт аԥара, ихааргозгьы рымамызт. Лили Бганԥҳа иара убас иазгәалҭеит, усҟантәи аамҭа шыуадаҩызгьы есышықәса маҷ-маҷ ишалыршахоз аҳәынҭқарратә биуџьет азырҳара, ахада ирезервтә фонд иахыԥхьаӡалоз ахарџь аццарагьы. Убри аан иазгәаҭатәуп арезервтә фонд ашьақәгылара ҳәаа ақәызҵо азакәан Урыстәылатәи азакәан ишаҿырԥшыз. Урыстәыла ҳахәаԥшны, 5% рҿынтә арезерв раҳҭон ҳаиҳабыра. Уажәы апрезидент шьақәиргылеит указла, иара 16 шықәса рзыҳәа убра зегьы аниҵеит. Уаанӡа ауаа ҳазцхыраауа ачымазцәа, Аминистерство социальной защиты ҳәа иҟоу аҿынтә урҭ ираҳҭон, 10-11 миллион рҿынӡа иҟаҳҵон. Уи уажәы иарбаӡам, уигьы иара зегьы идикылеит, ииашаны иҟаиҵеит, финансовая помощь зеиҭоу физическим лицам, зегьы ртәы резервный фонд аҿы иҟарҵеит. Убри арезервный фонд аҿы, значит, рыцҳарак иақәшәаз, чмазаҩык аҵарахь ицо, урҭгьы ыҟоуп, зхы ишәаауа, егьи араионқәа рҿы изқәшәаз, дара рԥара анырзымхо, урҭ рыцхраауа, абарҭ зегьы анҵаны, 16 шықәса рзыҳәа инапы аниҵеит, ииашаны иҟаиҵеит. 2005 шықәса инаркны 2011 шықәсаанӡа афинансқәа рминистрра иахагылаз Беслан Кәыпраа еиҭеиҳәеит, 2005 шықәсазы аминистрраҿы ирыдкылаз абиуџьет 460 миллион рҟынӡа ишынаӡоз. Сергеи Багаԥшь инапхгараан хышықәса рыҩнуҵаҟа уи аҩаӡара хынтәны ашьҭыхра шалыршахаз иҳәеит. Уи зыбзоураз, ҳәарада, аекономика акәын, аҿиара, иалкааны иҳәатәуп Урыстәылагьы ацхыраара ду шҳарҭоз усҟантәи аамҭазы. Уи ацхыраара ҳхы иархәаны, ҳара ҳнаплакқәагьы даараӡа ацхыраара раҳҭон, аргылаҩцәа роума, ақыҭанхамҩоума, еиуеиԥшым асоциалтә ҟазшьа змаз уҳәа араионқәагьы ацхыраара раҳҭон. Ҳәарада, уи аекономика аҽарҭбаауан, уи иацхраауан, ажәларгьы руалафахәы есышықәса иацаҳҵон. Сергеи Васил-иԥа абиуџьет идикылаӡомызт, ауалафахәы шаҟа ацуҵои ҳәа дымҵаакәа, убри шьақәҳмырӷәӷәакәа. Сергеи Уасил-иԥа ҷыдала дазҿлымҳан афонд иахыԥхьаӡалаз ахарџь ахархәашьа. Есымза иара инапаҿы иоун инагӡаз аус зныԥшуа ақьаадқәа, убасала ихазы еиликаауан ашықәс аҩнуҵаҟа арезервтә ԥарақәа алҵшәа аиурц азы аихшара шахәҭоу. Аԥсны аҩбатәи ахада инапхгараан уаанӡатәи ахада иаан еиԥш арезервтә фонд еиуеиԥшым асоциалтә хырхарҭақәа ацхыраара рзыҟанаҵон. Жәаҳәарада, заа азгәаҭара ахьамоу ахҭысқәа аԥсҭазаараҿы ирацәоуп. Сергеи Васильевич ихаан усҟаны 100 миллионк рҟынӡа ыҟан. Иара абри афонд абиуџьет иагәылоуп. Абиуџьет ианагәылаха, ашықәс анымҵәоз апарламент ахь ҳнеины, абиуџьет ишақәнаго ала аԥара шнаҳхыз ҳәа ираҳҭоз, адырра ираҳҭоз аҟны убраҟаҵәҟьа хазы апрезидент ифонд шнихыз ҳәа абри асиақәа, иара Сергеи Васильевич исҭоз, еиқәыԥхьаӡаны иқәҵарақәа зегьы рсиа инаганы адепутатцәагьы раԥхьа ишьҭасҵон. Убас, иахьагьы убас иоуп ҳәа агәаанагара сымоуп сара. Адепутатцәа ахәаԥшуан, убриоуп, апарламент ауп абиуџьет ахылаԥшра азҭо, аконтроль ҳәа иуҳәозар азҭо апарламент ауп. Убри аҟынтәи егьырҭ ахәҭаҷқәа ахылаԥшра шарҭоз еиԥш, абри апрезидент ифондгьы убраҟаҵәҟьа инаганы раԥхьа ишьҭаҳҵон, ари иашоуп ахьырҳәоз аҟан зны, уара абри ишԥаҟалеи егьи ҳәа. Уигьы нас азҵаарақәа цәырҵуан, иара аҭак ҟаиҵон, ҳәарада, саргьы сымч ахьақәхоз, иахьынӡаздыруа саргьы аҭак ҟасҵон, ҳәарада. Иҳаҩсыз 10 шықәсақәа рзы аԥсабара иаҳзаанагаз, ҳтәыла аекономика иаԥырхагаз ацәырҵрақәа маҷмызт. Иаҳҳәозар, 2007 шықәсазы ақыҭанхамҩа ааха ӷәӷәа анаҭеит Африкатәи аҿкчымазара. 2012 шықәсазы араҟа ицәырҵит ашыц аԥырхагара азҭо ахәаҷа. Уи анаҩс рацәак ҵуам ашәыри ауҭраҭыхи ԥхасҭазтәуа амармалташь ԥҭәы цәырҵижьҭеи. Уи анаҩсгьы ауааԥсыра рмазара ԥырхага азҭаз ҳаҳҭнықалақь аҿы изныкымкәа иҟалахьаз аӡхыҵрақәа. аҭоурыхқәа, еиуеиԥшым аамҭақәа рзы иҟалаз еиқәыԥхьаӡо ацәырҵрақәа ирхылҿиааз ауадаҩрақәа раԥырҟәааразы ахадацәа рхы иадырхәон арезервтә фонд аҟнытә ахарџь. Иазгәаҭатәуп ҳазҭагылоу аамҭазы арезервтә фонд аиԥш зеиԥшу Урыстәылатәи Афедерациа, Азербаиџьан, Еидао Америкатә Штатқәа, Норвегиа, Кувеит, Чили уҳәа егьырҭ атәылақәа рҿы ишыҟоу. Афонд ԥарала ахарҭәаашьа асистема урҭ реиҳарак рҿы еиԥшуп. 10 инаркны 25% рҟынӡа ахырхәоит анефть аҭира иахашәалаз аҟнытә, жәаҳәарада, урҭ рбиуџьет миллиардла иҟоуп. Асида Малеиԥҳа, Ельдар Дамиров, ҷыдала алкаақәа рзы. Иарбан фондзаалакгьы иамазароуп ахылаԥшра, убасҵәҟьа атәыла ахада ирезервтә фондгьы. Афинансқәа рминистр Џьансыхә Нанба иажәақәа рыла, араҟа иҟоуп иазԥхьагәаҭоу амеханизм. Убри инақәыршәаны ауп афонд аусурагьы шеиҿкаау. Ҳәара аҭахума, Аԥсны Ахада ифонд аҟынтәи аԥара андәықәаҳҵо ахылаԥшра амоуп. Раԥхьаӡа иргыланы иаҳҳәозар, аԥсабара аҭагылазаашьа ҷыдарақәа иахҟьаны, оума даҽа катастрофа ҳасабла иҟалаз ахарџьқәа анаҳшәома, абри ҳказначеитә система ҳхы иархәаны иаҳбар ҳалшоит, дарбан изауа уи аԥарақәа. Иара аԥҟарақәа атәы ҳҳәозар, иара Аԥсны Ахада иусԥҟа ишаҳәо ала, абри афонд злашьақәырӷәӷәо, уа иануп еиуеиԥшым араионқәа ианроуа убри аҩыза ацхыраара, дара аԥара аныхра ианалгалак, еиуеиԥшым ақьаадқәа афинансқәа рминистррахь иааргароуп, идырҵабыргроуп абри иазоужьыз аԥара ахықәкы ииашаны ишыҟаҵаз. Абри зыӡбахә ҳамоу афонд иалоу аԥара есышықәса иара астатистика ҳазааҭгылозар иацлоит. Абри апроцесс шԥамҩаԥысуа, иалало аԥара, афонд иалало аԥара абанҟаауа, уи Урыстәыла иҳанаҭо ацхыраароума, мамзаргьы аҩныҵҟатәи аҟәрышь аума? Иҳаҩсыз ашықәсқәа ҳрыхәаԥшуазар, иаҳбоит, убри аҩыза атенденциа ҳасабла иҟоуп, аԥара афонд иазоужьу еиҳахоит ҳәа. Аха уи иамоуп иара мзызқәа. Иаҳҳәап, нас, есышықәса ҳаззыԥшымыз, иаҳдырыр зылмшоз ахҭысқәа, иара аԥсабара иадҳәалоума, даҽа хҭысқәак роума, ҳамԥыхьашәоит, нас, ҳаԥсҭазаараҿы ҳрықәшәоит. Убырҭ инадҳәаланы, нас, иара иалкааны асоциалтә зҵаарақәа, асоциалтә зҵаарақәа ӷәӷәақәа рыӡбаразы убри афонд ҳхы иаҳархәоит. Афонд злашьақәгылоу, нас, Урыстәылатәи аҳәынҭқарра иаҳазнауа ацхыраара алоуп. Нас, убри инақәыршәаны, иҭарагьы Аԥсны Ахада адҵа иҳаиҭо инақәыршәаны, аԥара ахархәара иоуп. Ахырхарҭақәа еилҳаргеит. Уажәшьҭа ираамҭазар ҟалап ахыԥхьаӡарақәа. Ҳазҭысыз 2017 шықәсазы атәыла ахада ирезервтә фонд азы иазԥхьагәаҭан 350 миллион мааҭ. Ариашарақәа рнаҩс ишьақәырӷәӷәан 525 миллиони 577 нызқь мааҭи. Ахархәара ҳазун 479 миллиони 43 нызқьи 479 мааҭи. Убри аан, ҳтәыла ауааԥсыра рыхәышәтәра иазоужьын 15 миллиони 154 нызқьи 138 мааҭи. Аматериалтә цхыраара иазоужьын 41 миллиони 110 нызқьи 500 мааҭи. Аҳәаанырцә аҵара зҵо рҵарахә 2 миллионки 266 нызқьи 100 мааҭки шьақәнаргылоит. Егьырҭ ахарџьқәа рхыԥхьаӡара наӡеит 410 миллионки 12 нызқьи 731 мааҭи рҟынӡа. 400 миллион иназынаԥшуа изыхҭынҵаз егьырҭ ахарџьқәа ҳәа ҳазҿу ахәҭаҷ ахь иаҵанакуеит зегь раԥхьа инаргыланы иазԥхьагәаҭам аусмҩаԥгатәқәа. Ааха ҟазҵо аԥсабаратә цәырҵрақәа раԥыхра, дара ирхылҿиаауа еиуеиԥшым аиҭашьақәыргыларатә усурақәа рымҩаԥгара, аҩнқәеи ацҳақәеи амҩақәеи уҳәа ирацәаӡаны, араионқәа рыцхраара убрахь иналаҵан. Иазгәаҭатәуп, ари афонд анырра ӷәӷәа шанаҭаз ҳазҭысыз ашықәсазы Приморское ақыҭан иҟалаз аԥжәара. Уи ахҟьаԥҟьақәа иахьа уажәраанӡа аԥыхра иаҿуп акапиталтә ргыларазы аусбарҭа. Ҳаамҭазы уаҟа иҟоу аҭагылазаашьа ҭырҵаауан ҳкорреспондентцәа. Ажәа раҳҭап дара. Амашәыр ҟалаанӡа араҟа игылан ҩ-еихагылак змаз аҩны, аха аусурақәа ианрылага аԥшәмацәа еихагылак змоу аҩны аргыларазы аҳәара ҟарҵеит, убри ааны аҩны иамаз ашә агаа азаанрыжьит. Аҩны иамоуп ф-уадак, иахьазы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа раӷьырак хыркәшоуп, аԥшәмацәа ракәзар ирҳәоит ахаҵгылара шроуз атәы. Комиссиа иануарҭа ҿыц иҟаҵатәуп рҳәан, зегьы ықәыргеит, зегьы ықәганы иаҿуп ишыжәбо еиԥш. Иаргәқәагьы дара макьана ирацәоуп, егьоуп, аха ирылшоз ҟарҵеит, иҭабуп, ираҳҳәоит зегьы ҳацхрааз аҳәынҭқарра. Иаҳхыҵакырҭа ҳамаӡамызт, ара урыск ҳгәыла дыҟан, убра анхара ҳаҩноуп уажәы даанӡа иара. Ҭраԥшьаа рыҩны ргылан ианалга ашьҭахь аргылаҩцәа даҽа уадаҩрак рԥылеит, аҩны ашьҭахь адгьыл аҳәазара иалагеит. Аԥсны аиҳабыра реилазаара акапиталтә ргылара аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Беслан Аҩӡба иҳәеит, уи арӷәӷәаразы аҭӡамц шыргылатәу, ишаԥҵаз аекспертиза, урҭ ирыдыркыло ақәҵарала хазы ишазоужьхо аԥара. Аҩны аргылара ҳаналагоз ари ирбаӡамызт. Ари аныҟала, уи ашьҭахь ауп, аргылара ҳаналага ашьҭахь адгьыл ҳәазара иалагеит. Убри аҟынтә, иара нас ари иҟаҳҵаз аус башамхатәра азыҳәаны, иара ари аусқәа мҩаԥгатәуп иаарласны. Приморск ақыҭаҿы нанҳәа мзазы аџьаԥҳаны аҵәахырҭа ҭыԥ ахьыԥжәаз иахҟьаны, 200-ӡа инарзынаԥшуа ауааԥсыра рынхарҭа ааха аиоуит. Атәыла ахада иҟаиҵаз адҵа инақәыршәаны иаԥҵан аҳәынҭқарратә комиссиа. Дара ишьақәдыргылар акәын ааха зауз ауааԥсыра рсиа ирзыҟаҵахо ацхыраарагьы ахәԥса ахьынӡатәоу. Абра нас аҩнқәа зегьы гәаҭаны асиақәа еиқәҳаршәит. Усҟан шәҭӡак, шәҩнык аҟара аха ӷәӷәа роуеит ҳәа асиақәа еиқәҳаршәан, нас уи ашьҭахь аспециалистцәа ҩныцыԥхьаӡа иҩналаны игәарҭеит ахыбқәа, ԥенџьырқәа, адефектни актқәа ҟаҵаны, асметақәа ҟаҵаны, аус адырулеит. Абарҭ аҩнқәа проблема асиақәа иҵегь иацло иҟалеит. Иацлеит, иахьа зегьы 167 ҩны иадулоуп аус, аремонтқәа, ахыб аганахьала, аԥенџьыр аганахьала иҟаҵоуп абарс аусқәа. Нас уи ашьҭахьгьы иҵегьы асиақәа асписок иацлеит. Агәынамӡарақәагьы ыҟоуп, иҭабуп ҳазҳәогьы рацәаны иҟоуп. Иахьагьы аҩнқәа нас аусутәқәа мҩаԥысуеит аремонт аганахьала. Убри аҟынтә иааиуагьы ыҟоуп, апроблемақәа ирымақәоу рҳәоит, ҳарҭгьы нас ихахәҭоу аспециалистцәа ираҳәаны аусутәқәа ацҵара ҳаҿуп. Имҩаԥгаз агәаҭарақәа рыла 11 ҩны ҿыц аргылара зҭаху ҳәа иазыԥхьаӡан, иахьазы урҭ рахьтә фба уҩналан унхартә иҟаҵоуп, иаанхаз амаҷуп. Ақыҭа ҳахьналс-алсыз иаабеит ааха зауз аҩнқәа рхыбрақәеи рԥенџьырқәеи шырыԥсахыз, аха макьана аусурақәа иахьырҿугьы убарҭоуп. Еиҳарак принципс иамаз, иара аҩны игылаз, иамаз аквадратура убри ԥсамхӡакәа иаанҳажьуан. Нас дара ишырҭаххоз, ирҭахызар еихагылакны иҟаҳҵон, ирҭахызар ҩеихагылакны иҟаҳҵон. Принципс иамаз, иара нас аҩны зеиԥшраз, убри аквадратура ԥсахӡакәа иаанҳажьуан. Ҭуман Ҭраԥшь иҩны ҩ-еихагылак аман, амашәыр аныҟала аҩны абжа бгеит, ахәҭак аҿоуп иахьа аҭаацәа ахьыҩноу. Аҳәынҭқарра рыцхыраарала ҿыц ҩ-еихагылак змоу аҩны аргылара нап аркын. Араҟагьы аусурақәа ахыркәшарахь инеиуеит. Аҩбатәи аихагылаҿы иқәуп адашьма, иаҿоуп ажәқәа, аԥенџьырқәа, иаанхаз ахаҿраԥшӡаратә усурақәа роуп. Аԥшәмацәа ирҳәоит аргыларатә маҭәахәқәа рганахьала аиҵахара шырмоуз, аусурақәа ҩ-напыкла ишцо. Ҽнак еиҵамхеит са сусуцәа. Амала они медленно работали, это ихное дело было. Аиеи, аҳәҳәацәа аус зуаз ракәзар, сыҩнушьҭа иалганы иқәдыргылозар акәын, потому что апрораб изакәызаалак акрыгьы имышьҭ. Маҭәахәыла еиқәшәан, с начала до конца сыҩны амна игылоуп макьана, жәа-уадак аман, ари аа-уадак ҟарҵеит. Я доволен, потому что агьызмаӡам еиҳа ҳаиӷьхеит. Иааидыскылаз амала минуҭк ала иҵәҟьашәҟьа иагеит. Убри ҳгәы иаҳнархьуеит. Абри ижәбо, абри аанда, абри нахьхьынӡа абна 10 на 10 абни игылаз сца сырахә рҭыԥ, убри ҵәҟьаны иканажьт, абни аанда нахьхьи. ахьынӡаикыз уи иаҵҟьеит, ари шәыла бзиа абааит, ари боу иахьынӡа, убри аҟынтә абри шьҭаҟарҵеит. Аԥсны аиҳабыра реилазаара акапиталтә ргылара аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Беслан Аҩӡба иҳәеит, афинанс цхыраара аганахьала аиҵахарақәа шыҟамыз, акызаҵәык асиақәа реиқәыршәараҿы ауадаҩрақәа ҳазцәырҵит ҳәа азгәеиҭеит иара. Иахьа ҳара аҳәынҭқар, Министерство финансов аҟынтә иҳалхьеит 98 миллион аԥара. Абри ижәбаз, ишәаҳаз аргыларақәа рҿы убасҟак аԥара ҳара иҳалхьеит. Убарҭ рҟынтә 2 миллионк ауп иагу ҳара иҟаҳамҵац аус ҳәа ихыԥхьаӡо иҳамоу. Урҭ иҟаҳҵаз аус 175 еиҵымкәа ахыбрақәа аԥсахтәыс иҳауит. Урҭ рҟынтә 150 хәыҷык инахыҳәҳәо ахыбрақәа иԥсахны иҟаҳҵаз ҳамоуп. Иаанхеит 20-ҟа, 22-ҟа ахыбрақәа иԥсахтәу. Уи адагьы, нас, ишыжәбаз еиԥш, аԥенџьырқәа ԥсахтәын, ацқьақәа ҟаҵатәын, ари ҟаҵатәын, абри зегьы, иахьа иуҳәозар, 100 миллионк рҟынӡа аԥара наӡахьеит, инаҳхызар. Иҳәатәуп иара убасгьы ауааԥсыра рыбжьара рхы иадмырхәакәа ирымаз аргыларақәа ҳрыҩнан ҳәа анырҳәоз, уи алагьы аҩны аладыргыларц азы ашәҟәқәа аназдырхиоз. Ҳара абра ҳаидгылоуп, абри сыҩны иахьыз шәа ижәдыруама? Ижәдыруа? Шәыздырӡом. Абри лыҩны згылазгьы шәа ишәыздырӡом. Абри акомиссиа аусура ианалага, дара ишьақәдырӷәӷәаз ақәҵарақәа, ирыдыркылаз, аҩны хыбтәума, абри ҟаҵатәума, ани ҟаҵатәума ҳәа, ҳара убри нас ақьаадқәа рахь ианиаҳга, убри ицеит Министерство финансов аҿы инеиаанӡа аекспертиза иахысракәын, егьыракәын. Убри ишьақәырӷәӷәаны иҳамоу асписок ауп ҳара аус шаҳуа. Нас агәынамӡарақәа цәырҵит, ари аӡәы ижәбо ҟашәҵеит, сасҭы зыҟашәымҵеи, ани итәы зыҟашәымҵеи, ари итәы зыҟашәымҵеи ҳәа, абра лахьи иҳаҳаз убри ауп еиҳарак изызку. Аԥсны атәыла анапхгара аҟынтә иҟоу адҵа инақәыршәаны мызки бжаки ирылагӡаны аусурақәа зегьы рхыркәшара азгәаҭоуп. Ари аамҭа ҳаҽҭаҳагӡоит ҳәа азгәеиҭеит Беслан Аҩӡба. Фатима Гергиаԥҳа, Асҭамыр Гәажәба, ҷыдала алкаақәа рзы. Ааигәа атәыла ахада иҟаиҵаз ақәҵарала иаԥҵоуп арзаҳалқәа ргәаҭареи арезервтә фонд аҟынтәи иоужьу аԥара ахылаԥшра азура иазку аусуратә комиссиа. Уи иалнаршоит аҭагылазаашьа инарҵауланы иҭҵааны еиҳа ацхыраара зҭаху ралкаара, убри аан аԥара зыхҭнырҵаз еилырганы шәҟәыла ашьақәа рӷәӷәара. Уажәазы абри ауп, ажәабжь бзиақәа еибаҳҳәалааит есымша. Аефир аҿы иҟан есымчыбжьатәи адырраҭара алкаақәа. Абзиараз, иааиуа мҽышанӡа.